Bilgin to çayı tuputtan ılcıpıtlar barıqqa bugün əpipütün kurduk ılcıpıt küyütlərini olarar. Bihiqa bugün поколение лидеров тен күрәхтәрәһен туһунан кәпси кәллә Виктория Леонова, Виктория Тюхасерна. Жей керген ытчат уанна политикатын добровольческа салатын специалиһе үләһәйтә болаган бу улахан поколение лидеров тен тәрәһен туһунан кәпсәр баһалыс. Биһиге тәрәһемет уже 6 сылын болар. Бу тәрәһеңгә сылы бу һәүләләбет биһине китәтәңгә проект оңорсубут, акциялары оңорсубут оголор бутун белетир күммүт. Бүгүн тәрәһем болар ди. Күмүктүр тәрәһем. Тәрә хандык номинацияларга рагыстай хандыктар кирер болалары. Биһи номинациялар бит меценат года, активист года, волонтер года, онадаттар. Ол номинацияларга биһиха Аллах үчей байдык көмөлөһөн, сайыны кыһыны буга үлеләһән этеңгә сылы түмөктәбит оголор бутун белетик бит. Онда һәм Виктория Республикага болду, нарахана һәм биситихилах оголор студентларда чата текстлер булган ди. Аха. Холор эти меценат года дитте? Меценат года деңгә биһиха әлбәк багая акция булачы. Ретро вечер. Старость в радость, елка добра, инден акцияларга лох күстәхте көмөлөс бит меценаттар бит белети бит. Ата бу кыйлактары честәһен кимнәк туттарыктыр бу бүгүнкү номинация кыйлактары? Бүгүнкү номинация кыйлактарын белетир Константин Соколов, онна Авксентьева Сардана, онна депутаттар бит ыңгырылахтар. Хәп онтан Виктория эн ханагар билигми кем иччата хайдак булуктагы. Эн этен хардын көктөк булуктагы онтаханан багалак булуктак самы. Сүрнөтө бага булады. Стилях, онна главное идти вперед. Тоқтон талдавакка энендике баранияктагы. Онтон тоқтен бу кимнәк тексехтере деңе арас культура геттер ме баллар. Культура геттене бехет бар. Тогыждергер бихега иң раз благотворительный концерт болар. Управление молодежи бихи бәбит нахалбах благотворительный концерт оңорабыт в течение года. Ол онны кыттыбыт артисттар быт, онны кыттыбыт хаңа хагаланырыр суустар быт. Олар келен хайыллар көмөлөһөчүлөр. Бәләре именно не только как певцы, да, они как организаторы тоже помогают очень сильно. Бунда эти друг молодежи ден чойбай номинация барыны варыкай. Друг молодежи ден былрын, например, друг молодежи Светлана Рафаиловна Болбута, ГЦ Сергеляхские огни директора. Тоже тергеркини самой тохтах доступный тох Болбута, центр Болбута молодежный. Он курдук элбах арас. Тәрәһен онда булбут сергер туттырылды булады. Ата бу әтилбит элбахна уанча номинацияттан самай сүрүнә дигән барды. Әбитәр барталы. Кайылах, мутур кайылах. Самай сүрүнә дигән наһа хаябаппыт, арарбаппыт, но, конечно, лидер года. Лидер года. Ол лидер года. Он бирки булар булады. Әбитәр олох. Общественная организация да болуын син. Потому что бигинге тетеңгә ме общественная организациялар мәчүдүкләләһәлләр. Ол общественная организациялар бәһәт белети бит. Әлбәк боллактарны лидер года. Кинлер хайыны кыһыны бу һәмия проекттарга көмөлөһөн или ятак болон. Аха. Ата ханны камсаханнары белети дигди. Ханны организациялары. Ханны организациялар белети тиндир булакна постар, осолар, город добра, волонтеры республики. Ондук тәлбәх общественный организациялар балдар. Виктория Калин алжытабы карайха мактал бүгүнгү болары турар тарахын үрдүк тахамнакты кастын. Этеңге астын. Этеңге харгар багарабыт. Стилах үле күнүн багарабыт.